inkosi yabantu abatsha. Sibonise ifemeli yakwafeni. Sibonise otata abaphakathi kwethu, omama, ingozi, abantu abatsha besihamba endleleni. Ngelihle igama lomfeki nomvukeli wami onguYesu Kristu Mvuleni. Sihambile President ukuze siyothatha le bhaji yale ntombazana ebithi xa iphuma endlini ithi walamaphakade ibe ibheka phambili isiyikhwezi. Sithe xa singena endlini savula incwadi athi yimizekeliso, athi ngo-31 uvesi 31 ifundeka ngolu hlobo, athi mnikeni kwiziqhamo zezandla zakhe, zimdumise emasangweni izenzo zakhe. Ndaze ke ndabamba namqolo wokuqala othi mnikeni kwiziqhamo zezandla zakhe. Ayikho enye into endinawuyithetha, eli lizwi lithethe yonke, kugcwele ngolu hlobo ngenxa yeziqhamo zezandla zakhe. Ebesithi xa ephuma athi kum, ntombazana, kungecawe ngoku akulalwa noba ubuphangele, siye ecaweni apho siyakhona. Athi kum, ndithetha ngentombazana mna ethi xa ihamba endleleni omnye umntu angafumanisa ubana eyi ngumntu othuleyo lo olulamileyo. Ndithetha ngomntu ke mna ke ebomelele endleleni. Ndimshiya ngeminyaka emininzi kakhulu, kodwa besithi xa ethetha ndive. Kuthiwa ke ngoku mnikeni iziqhamo zezandla zakhe. Usihle ebengumntu othuleyo kodwa othethayo. Abantu abaninzi bebengenomnothisa nomnothisa, but ke ngoku kuba kukho mna lo uthanda uthetha gqithi, so befanele avele ngelo hlobo because mna bendikhupha lo mntu anguye abanye abantu abangamaziyo. Kuthiwa mnikeni ke ngoko iziqhamo zezandla zakhe. Nazi ezi ziqhamo sithetha ngazo kuba le ndlela siyihambayo ayilulanga, kodwa sithi sakufika endleleni sibethwe macala namacala, kodwa siphakame sivuthulule sibheke phambili. Ndiyibonile ke apha kule ntombazana because uSister Feni kudala wahamba ecaweni kodwa wahlala phantsi ngenxa yobude bendlela, kodwa wathi kumminazana ithile wandifowunela wathi, ntombazana, indlela inde, ngoku ndidicide uba ndiphinde ndiyothatha ibhayiki yam ndibuyele enkonzweni. Susela elo xesha wayithatha ibhlawuzi yakhe wabuyela enkonzweni, zangaphinda ahlale phantsi. Athi mnikeni ke ngoko, athi iziqhamo, athi zezandla zakhe. Ayikho enye into endinoyithetha kuba iziqhamo zezandla zakhe athi ziyamsebenzela, kuba ngoku ulandelwa luthuli lakhe. Uba uthuli lakhe belingamlandeli kwaye iziqhamo zezandla zakhe bezingekho ngekungagcwelanga olu hlobo, kodwa ngenxa yento inye wayeguqa ngetholo athi bawethu wasezulwini kaliphathe ngobungcwele igama lakho. Athi ubumkani bakho mabufike, ajika jonge ekhumbini, athi liwela mabhakade. Besixabanoko ke kubathi kum, khandihlabelele kalo mhlobo am laa ngoma, ndithi eyikhandimele ntombazana. Athi unjena ke wena, kodwa athi andicenge nam ndicenge ke, ndithi liwela maphakade. Athi mnikeni ke ngoko, athi iziqhamo, athi zezandla zakhe, ngoYesu Kristu Nkosi yethu, amen. Oh my God, siyabonga.